Assalamualaikum hambonyo Allah, semoga dun sanak sehat wal afiah, bau mua panjang barasaki murah, diberi keluarga sakinah mawaddah warahmah, selalu dalam lindungan Allah, diberi keturunan saleh dan salehah, hidup dalam beriman, akhir hidup husnul khatimah. Amma ba'du, adapun kemudian kepada dun sanak kami sampaikan, dangalah juo ini permohonan, ambo yang daif punya karangan. Takana dinasib bagian badan salamu hidup di dalam alam. Umpama orang dalam pelayaran di gulung ombak diampeh topan, rusuhlah pulau menantikan. Sungguh jo kiasan kami sampaikan, pandangan api anda tukiakan, pandangan jauh anda layangkan. Bau mengong kiri jo kanan, bisiak nak samo kadangaran, imbau nak samo disawian. Iyo tentang pondok pesantren. Balun batuah, balun lai paten prestasi nan alun bisa diponten, alun tanamu di kabupaten. Alun ka dipertimbangkan di parlemen, hanyo yang ado baru parajen, sengi bangunannya dan sana baru semi permanen. Tapi lain dak muhjaren, di maka ado orang kangepen, maklumlah kami orang kampung tulen, tapi lai ado punya komitmen. Sungguh samantang pun ba itu dikana masonan dahulu tekana pasan daripada guru. Nurul yakin ko untung bertambah maju, ado berdiri di seluruh penjuru. Dicali aripan maso itulah banyak generasi menjadi tuangku, tapi pesantren alun ado di situ. Barakai doa daripada guru baik tujuh masyarakat nalah rindu, tagaklah pesantren maso itu. Nurul yakin al-arifi namo nan diberi guru. Apakah nasib di al-arifi baru katagak guru lapai, nasib bak bungo kambang tak jadi, nan bak badiang indak bapi. Sayuk sentiang tabang nak tinggi, tolong patenggangkan de orang narami. Tatampuh juo galanggang rami, tercapai juo ni di hati. Babumi sanang padi menjadi anak buah kambang nagari nak rami. Ibadah katuan nak tali batali, bertambah harek silaturahmi. Nurul yakin al-arifi menjadi kota santri. Kepada dun sanak nan cadik pandai diama nak pacah di muka sui nak sampai. Karajokan Allah kami mulai. Pembangunan kini nan sadang tabang kalai. Karena kami nan kurang pandai. Pangalan ke buah nak kunjung sampai. Arok di buah na lakek ditangkai. Di ma muka sui naknyo sampai, biar dijai-jaian dua jom patai. Bukan dirintang karo babuai. Orang tibo awak kok leka sampai. Sementara galanggang alun usai, nyawa je tubuh lai alun bacarai. Kepada Tuan kami rangkayo dermawan, jikok Tuan ulurkan tangan, santano kurang laweh tapak tangan joniru kami tampuangkan. Jikok setitiak ka kami lawikan, jikok sakapa ka kami gunuangkan, jaso nanindak ka dilupukan, Tuhan nanindak ka menyio-nyiokan. Sabijo zarah ka dipalikkan, akan ditimbang di hari kemudian. Baitu keterangan dalam Al-Quran. Seketik lain nak kami tambah. Muka sui nak sampai diama nak pacah, karena alam berubah-ubah. Kadang di atas, kadang di bawah. Jadiak basalin kayo balega, di sumbu juo roda baputa. Adonan tajam, adonan maja. Adonan diangkik, adonan dipahaka. Kini yang esok kok basah, kok nyampang putih jadi buah. Nurul yakin al-arifi sukses dan jaya. Rahmat turun penuh barakah. Kita bersama nak mendapat tuah, akan dikenang sepanjang sejarah. Tapi nyampang patah di tengah, rabah mudo padi di sawah. Jamu salapiak kok nyampang basah. Niatkan Allah dicatat Allah. Nak siang bak hari, nak tarang bak bulan, adapun muka sui je tujuan. Nak den sanak mukilah paham. Iyo maharok urunan tangan, nan jo materi, biar jo pemikiran. Karena pesantren masih banyak kebutuhan. Sebagai gambaran atau pertimbangan, kanlah semua kita caliak, kita saksikan. Nalabih rancak nanelok bana dun sanak caliaklah ke lapangan, boleh kita berjabat tangan. Demikian dulu permohonan kami sampaikan. Terima kasih atas perhatian, banyak maaf atas kekurangan. Sabalun ditutup disudahi, kepada nun sanak nan bayak budi. Atas sumbangan nun sanak bari, kami ucapkan terima kasih. Semoga balipek bagando Tuan balasi. Bau mua panjang bamurah rasaki. Ko ado sakit nan sadang didoi, semoga sehat sama sekali.
atau masalah nan sedang dihadapi, semoga Allah memberi solusi. Ko ado hajat nan alun tapanuhi, semoga Allah menyampai. Nan sedang berutang, semoga capek talunasi. Ko ado doso nan takarajoi, semoga Allah mengampuni. Disadiakan sarugo untuk kadihuni. Ditabang batang silantak, dikuduang 9 jari, berdapek doa dipinta keuntung Allah nak memberi.